Anubawa. Kang padiang paran yatekingking kapilayu. Kang padiang paran yatekingking kapilayu. Kang padiang paran katotete. Kamurtian sira. Ulun dulur kaimat. Kang kena kena yang waktu kesati. Ulun tahu siapa nama itu? Yan tuku yan itu penawi. Alengké kita sawiji prata ini. Wéta dia. Jokonan ni pada mantu sikap tepasan. Bapak. Yan tansah kakesem bukit. Liput dening sira kalik. Pupuk cekok itu tadu bawa. Wani amada-mada. Wani lambada. Awaning sira tapati kanak. Paling kedide. Wateking déwata nawasana. Wateking déwata nawasana. Rot sirot dilemah dening sira tapati kanak. Awan sampun malayu tekan Mas. Ini aku mati mibrayu. Ngrongsok pikanang busana kawisésan. Ngrongsok kunang bujani. Wateking bandu, batu-batu berasal. Wateking jin, sétan, dedemit, gereja topéng. Ayo, anu wong sebenang bersama. Mai, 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 mai. Lawan sira pati kalah. Lawan sira untuk payu. Langsung. Sang Hyang Darma. Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Titah. Sang Hyang Tutuh. Sang Hyang Panca. Astu Putra. Dasu Putra. Astu Dasu Putra. Orang sok waingawu. Aku saja. Belum aku sanggup metu gunung gedé. Aku sanggup, aku lintang ada. Seliput aku dengan pasang wayang. Sampun mingkir. Siapa wani lumikah? Alintik denawa. Alintik manusia sakti. Alintik dewa dewa tata. Ayam siap lawan. Sing ngerti kadelah. Énjong-énjong kadang ngerti. Ini kadelah. Tapi kadang. Samudra kadelah. Pecah ikan samudra. Luput ikanang sarwana. Luput ikanang sarwana. Amatana Sidakerta, Raja Wanuan, Paduka Betara Kabeh. Iya, dia. Wonten putu, putu, berbalik, berbalik, bersama. Halus kita pergerakan di kanan, mana saja. Lokena pemulih bukit. Lumur begini. Oleh karena berimbing kesuarsa. Walayu kita mangado. Pemitikan nang jagat. Pemitikan nang tapakan. Pemitikan nang walayalan. Anu manusia Gusti. Siap, benar. Siap, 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 siap. Somyong, somyong, itu berasa. Somyong, somyong, itu berasa. Sila tuan tepi berasa. Lalu makan ketawa.